Ni adik kakak dio weh, habbatus saudah black seed oil, yang mano klip yang telah lepah baru ni ambo telah buat review doh tete ore make goni ni, khasiat kelebihe dio gapo dio adik kakak. Mako setelah mano kito lepah video baru ni ni, banyok tempohe, banyok ยอดจอง gapo ni menyebabke apo yang kito duduk taruh deh, bendo yang kito duduk taruh tu habih dale maso sehari duo gitu yo adik kakak. Lalu tu hari ni kito ado jumlah yang baru, habbatus saudah satu-satu botol ni adik kakak, io mempunyai ado sebanyok 100 butir adik kakak. Jadi serumo ni ambo tak se jua. Ambo sekadar nok tukar denge duit adik kakak gitu yo. Tu dio. Sebotol-sebotol ni ambo nok tukar denge duit adik kakak lebih kure 390 kok. 100 butir dale satu botol ni adik kakak dio weh. Kito nok make duo butir sepagi, duo butir pete ko buleh lah. Khasiat dio adik kakak buleh gi tengok di dale TikTok yang mano ambo telah buat review doh, tetapi dale Facebook ambo telah gi delete ataupun gi sapuh kerano dio bercanggoh sikit sebanyok adik kakak dio weh. Tapi kalu adik kakak ngoda pado hari ni ataupun tempoh pado hari ni, tigo botol, tok keno bayar go ngata. Kalu satu botol, duo botol keno bayar go ngata adik kakak dio weh. Setuju, segero teke di dale inbox kito selalu doh. Insya-Allah kito ado admin ake beri jawape kepado semuo adik kakak dio tu deh. Khasiat dio tu meme banyok, tapi ambo ni telah gi make kerano duk beraso kemung peruk, membuatke peruk kito terlego, ketuk pok pah, pok pah, nok tehe air maye yak di ngorek ko iso tok de. Sebab nok bergetuk, nok berdawo kok punggung semato-matonyo adik kakak weh. Lain pado tu ado lagi khasiat banyok adik kakak, kito pun sudoh maklum kato habbatus saudah ni adalah salah satu bendo yang digalakkan oleh Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam adik kakak dio tu. Jange lupo adik kakak, kalu adik kakak dio setuju kato nok beli habbatus saudah kito, black seed oil, segero tego mari di dale inbox adik kakak, ambo tak se jua, ambo sekadar nok tukar denge duit adik kakak, sebotol 390 kok, ado dale satu botol ni lebih kure 100 butir. Setuju, segero teke inbox mari selalu doh, insya-Allah ado admin dan kito ake hantar gi kepado adik kakak. Tapi minto maaf weh adik kakak, kito tak ado ambik duit ปลายทาง deh, kerano dio banyok syarat, banyok masalah. Kalu adik kakak ngoda denge kito, adik kakak keno on duit mari selalu doh, on go habbatus saudah dan jugo on go ngata. Sebab gapo dio adik kakak ambo dok wak ปลายทาง ni, sebab dio ado masalah banyok. Tapi ambo yakin demi Allah, wallahi ambo ake hantar kepado adik kakak denge kerano Allah Taala. Ambo tok tipu adik kakak. Cerak-cerak adik kakak, ambo tok tipu adik kakak. Kerano ambo buke dio adik kakak nok nipu adik kakak. Wak wi jadi page kito 300,000 ore punoh lah kalu kito nok tipu kok. Sebab tu lah kali ni ambo nok yakin adik kakak ngoda denge kito, masuk duit mari, kito hantar gi kepado adik kakak. Wallahi demi Allah, ambo tok tipu denge namo Allah di sini adik kakak. Setuju, segero tego mari di dale inbox kito adik kakak, sebotol hanyo 390 kok sajo. ไม่โทรหาจ้ะ